Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nasdaw ni Ruben ang nakakita ka ni Lindon iti pagbaludan. Nakuna ni Lindon ang maaramid na aminen akayat na ni Diana. Iso ang nagbusor ni Ruben. Kaya't nakuna na adakas ti mapasama ka ni Lindon. Iti kanito a pagaramidan na ti balasang iti dakas. Iti sabalya bangir, sinagutan nila kay Ignas ni Celia iti chocolate. Maragragsakan mo tinaud-udi, gapo iti daytangay naramid tilakay. Nagkid daw pa'y nila kay Ignas iti ladawan ni Celia. Iti daytamat lagundaway, nagturong manandalindon kan Brando iti balay da Diana. Ket nagsarsarita dagitoy. Kabayatan na, agmay-maysan ni Ruben ngagpalpaliiw iti aglawlaw ti pagbaludan. Kabayatan ti recreational activities dagiti balod. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Day 20 oras kabundaway. Recreational activities na giti balod. Mabalin kami ang marmanipod ka dagiti selda. Tapno ay ayam iti basketball. Kanda dumapay. Agpalpaliwamat dagiti daduma ang magmag na iti aglawla. Ngam limitado ti oras military ti selda. 5 a watchtower ti mangwanwanawan iti aglawlaw. Ruben, Si kamat kayam, tatalyon. itay kapay at tumalangkyaw. Amok ang magagaran kalaunayan nga aglibas. Wen tata. Nakasagana kita nyaman nga oras. Kaya't katulungan. Ngam peligro da ito'y nga ramidam, Ruben. Sigurado ka matulungan nagtatalyon. Jak sigurado, nusto da ito'y napanunot ko. No kasano ka makalibas. Basta agsagana ka. Uwen, tatalyon. Dumngag ka. Tay bagakan ka no anya ti aramidam. Sa bagay, awan matdakas na no ituloy yun tinaunday akalay sayo kinilindon, Diana. Di mo namnamaan ni Ruben, gaputa nakabalo dun. Mama. Sana pa nang dadaal kin ni Ruben, iha. Talaga nga awan tinapintas ang masakbayam kankwana. Mama, kayat ko laangan ti mabakatan abalasang. Ngam ti agtong palak kan ni Lindon. Anya? Jak kayatan ang maulit pa'y dagiti pagtang nga inaramid kadatan ni Lindon, Mama. Buisit, nagrigat ng alok ko yan ni Diana. Nabanuga ko ng agpampamarang anasaya at kankwana. Apay ang nagdumog ka, Mama. Anya ti kaya tasawan ti panagulimak mo. Oh. Diyak mo no apay ang nagrigat ka kasarsarita, Diana. Ha? Agkalay sa kayon kinilindon, tapno malpasan tiriribok. Si kamot lati makagapo, no apay asan ngagtal na tibiyag tayo ita. Apay akas tamat ng tibagbagam kanyak, Mama. Nalipatam ka din anaming pinsan ti inaramid kadatan ni Lindon? Diyak kayat ti tenor ti panagsaritam, Diana. Apay, ad-adda ka di akanunungam day dya alindon? Ngam iti siya ka mismo nga anak mo? Sumardang kan! Diyak amukan ka, Mama. Imbes ko mga isakit kan iliklik nak iti day dya alindon. Ngam si kapa yun na mismo ti agragot launay ang makiasawa kan kwa na. Imbagak mat a sumardang kan! Ti kadi kinabak nang nilindon ti pagtatak ko nam. Iso nga iduldul nak launayan kan kwa na. Di mo ammo ti sasawam, Diana! Amok, Mama. Tila ang kinabak nang nilindon ti kamkamatam. Iso akayat nak nga ipaasawa kan kwa na. Kaslapat tsak itan ti ibagbagan ni Auntie Ansing. Amay sa kaarupat kwarta. Tinong panak, Mama. Tanangam ti panagsasaw. Awan karbangam amang ibaga kanyak iti kasta. Kaputa anak ka lang! Diana! Agsubli ka! Diana! Saan tapay analpasan
nagsarita! Diana, lukatam diri daw ti silid mo. Agsarita ta na imbag iha. Diyak ingagaratin ang kabil kan ka, anak ko. Diana, lukatamon diri daw. Akidawak iti pamakawan kan ka. Sige, no di mo lukatan diri daw. Sana ka pumampanaw dito, oy. Panawan nak, mama. Diana, iha. Agsarita ta kumaan ay imbag. Diyaking gagara ti amin. Pagbabawyak ti panangkapil ko kan ka. Pumanaw kan, mama. Diyak kaya't ti makisarita kan ka. Diana, iha. Agsarita ta pa ay. Di na ko mapapanawan, anak ko. Nagulimakan ti anak ko. Kasaritak tulaangan. Apaman arumwar iti silid na. Naingat ti siguridad iti pagbaludan. Nga madda pamuspusan tapno makalibas ka. Nakasarita kung timay sa kadag iti trusty. Ti panagtignay mulaangan ti maururay. Tata. Babaan iti tali. Makalayat mo tinangato apader tapno makalibas ka. Iti likudan ti pagbaludan. Adda nalawa kabakiran ang mabalin mo apagtarayan. Nukas pangarigan tada makasipot kan ka ngaglibas. Sa dino ti ayan ti aramatek atali. Tatalyon. Adda laeng dita. Ngamsakbay ti panaglibas mo. Mang parnuayak pay iti riribok. Tata. Babaan day tang aramidak. Sabali ti pakaituunan ti atensyon dagiti gwardya. Tatalyon. Ngam siguradum lang ang makalibas ka. Tanusaan, agpadata amadaksan. Aramidak ti amin nakabalak, Tatalyon. Silulukat ti amin aselda, inton madanon ti countdown dagiti balod. Sambutem tumaten ti aglibas. Tatalyon. Maurnong to dagiti daduma gwardya, inton madanon ti countdown. Bilangan da amin dagiti balod. Iso delikado da ito yung aramidem. Nasken anapartak ti garaw mo. Agyaman ak ititulong mo, Tatalyon. Di ka pa'y agyaman. Gaputasaan ka pa'y anakalipas. Nakaidan ni Ruben iti Katrina. Mabasak iti tigtignay na at isidido maglibas. Damo pa'y lapan nakakita kenkwana. Nalaganen tiriknak. Uraysan ko akabagyan. Asidag ti darak kenkwana. Nusanak magbidot. Iso ti maysa kadag iti anak day di agila. Kaing ingas na launay ti gayem ko. Awan ti nagdumaan day ti taktakder. Kaya nagpadada anapartak ti garaw na. Amayarig iti maysa nga agila. Kanti estilo na lumaban. Da kami lang atalo kada kamagong ti makamo iti dayjay nga estilo. Ti asino man amagamatan na. Siguradong aglak iti nakaro a sakit. Iso nga awanin ti dua-dua. Kaanakan ni kamagong ni Ruben. Ken isulakit di tinang isuro kan kuana no kasano ti makirangat. Kumusta nga tan ni Ruben iti pagbaludan? Kaya't kumat amapansarong karan. Ibagata day ta ni Senyorita Diana, Tata Ignas. Celia. Kanayon ko apanunutan ni Ruben. Gaputain bilang kumatan akamang ti pamilyak. Nalagan ti riknakan ko ana. Kinapudno na. Nagdwa-dwa mat idi amang tulong kan ko ana. Taamkak amay sa kriminal akam kamaten dagiti otoridad. Tata. Ngamno apay nga inasidyak latta. Katinulungak. Ay, kaslaad na nang guyod kanyak at tulungak ni Ruben. Inagasan,
kan insurok ang makilaban. Tapnusan na basta maparmag dagiti kabusor. Ngam kastoy gayam ti pagtungpalan ti amin. Tata Ignas. Nujak insuro idi ni Robin alumaban. Dinan masalakniban ti bagina kontra ken ni Lindon. Di mo pala kasarsarita ni Diana, Dolores. Nasakitam tirik nana. Nagbastos ka na kasarsarita, Dolores. Imbagakla di mo pala kasarsarita ni Diana. Gaputa na pasakitam tirik nana. Saan ngamin ang makauawat ni Diana? No kumata makikalaysan kin ni Lindon, nalpasan ti parikot. Di mo pilitan ni Diana makikalay sa kanilindon. Gaputawan ti marikna ng ayat. Maayat nanto inton agbayag da kas agasawa. Kwarta tinapatag itan apanawan. Nawanan ti kwartam saan kan ngagbiag. Ay, kamali na itapan ni Rigam iti biyag, Dolores. Rupat kwarta ka ngamin, iso akasta ti ugali. May sakamat! Eh, Dayta ngamin ti sursurom kin ni Diana. Ibagbagam arupak kwartak. Iso akas tamutan ti bagbaga na kanya. Celia, itay mo pa asagsagay sayan ti buok mo. Di mo matin pampanawan ti Sarming. Si kamot gayam, Tata Ignas. Kita akla ang tilangak iti Sarming. Bakit akmat gayam man? Adamutan makitak ako rot-rot timugin ko. Diyakon mailamang dagiti kurot-rot itimugin ko. Kita agman, no talagang adun ti kurot-rot timugin mo. Inya si Dag ni Tata Ignas ti Rupa na iti rupak. Nagpigsamot tan ti pitik ti pusok. Awan mat ti makitak ako rot-rot itimugin mo, Celia. Nagdalus tupay akit kita ang tirupa. Ako Jay, apay, Celia. Anya ka din ti mapaspasamaken ka. Perperangan nakmatlatan. Naibatan pa yun ti sagaysay. Siya akong timang tidot. Siya akong Tata Ignas. Pasensya kan, Celia. Naigamakmatan ti imam. Awan anyaman na. Okay lang, Tata Ignas. Nasair ti riknak iti panagsarita mi itay kini Diana. Angam okay lang kanya? Maklon ko. Boss, kas iti na ibagamon kanyak. Anawayakan ang mga ramit iti kayat mo kini Diana. Talaga mat, Brando. Nagasat ka talaga, boss. Nagpintas a baba iti ikalay samto. Addaan iti na idumduma apusaksak ni Diana. Wen, Brando. Pagmamauyungan ti adu alalaki ti kinapusaksak ni Diana. Isu ajak pulos ipalubos ngagtinag iti kas kini Ruben. Kumdasan day tapa managnag. Mabalin mong tagsubli iti lugar mo. No kasapulak to man ang titulong mo. Awagan kan tulang. Bye. Kumpirmadon ti amin. Nalaing ti impormantek. Kaya napagsisilpo ko ti amin. Diyak naman da ito yan amuak. Rumaran. Mapanak iti hideout ni Lindon. Kastagayam tinapasamak ka ni Ruben. Wen, Ninong. Pakaragsakak launay ti pan nakaibalod na. Kaya't ko ang maparigat dayjay at tao. At napanunot ko nga ramidan. Kaya't ko makita ti panaglaban da adwa. Ninong, napauli magkamatan. Pasensya kan Lindon. Napauli makagaputa dasim kan iti isip ko. Kasta ka di? Lindon, ada ko madamagakan ka. Anya dayta, Ninong? Personal ti damagakan ka. Sabay ko
Tasanak ama pa iti sungbat mo. Anya ngamin dayta? Ayan dagiti daduma a kwartam. Ha? Apay adam damagam dayta, Ninong? Amok nga wante karma nga kamang damag. Iso ngayon pakadakpay nga kumuna. Okay. Sungbatak ti damdamagam, Ninong. Ibagan no sa dino ti ayan ti daduma a kwartam. Nakadulin iti bangko. Dagiti mat daduma. At dalang iti maysa a hideout ko. Kasta. Wen, Ninong? Kasano dagiti inagaw mo asan ni Dolores. At damot la kanyak dagiti orihinal a dokumento dagiti daga. Kastamet ti peke a kasuratan a nagpermaan ni Doña Dolores. Kunakon kat apeke ti nagpinirmaan nyo. Namuak day tayo ti kayeming abogado. Hinukus-pukus mo, Lindon. Apay, boss. Manipod pimanaw ni General Barbosa. Kasla saan kamutin ang matagtagari? Buisit. Kasla napukaw ko ti panunot ko iti kasarsarita nak ni Ninong. Ha? Anya ti kahit mo asawan, boss? Naibagak matan kan kwa na ti palimod ko. Saan arumbang nga imbagak kan kwa na ti kasjay? Ha? Saan ko matan ang mabalin nga ibabawi tinalpas ko nga imbaga? Oh, agbabawi ak anang sungbat iti saludsod na kanyak itay. Kunak no nasirib ni Lindon. Saan magayam? Naske na makibingayak mat iti kinabaknang da. Adon tinaitulong ko kada-kada. May samat amunon ni Mr. Fortesa. Apay ngayon talag na ti illegal ang negosyo na iti may sa abagito. Sakbay nga laban to da Ruben kan Lindon. Wano at damatay kada-kada. Nasken na makaliksaba kon iti kinabaknang. Tata Ignas? Ne. Nakapalas kamat, Celia. Sa dino ti papanam. Mapanak biit iji apartment da Senyorita Diana. Anya. Kunak man no agtalinad ka pala dito'y dagusmi. Ha? Kwa? Diyos ko, saan ang mabalinday ti amarikliknak? Iso anas kan apo manawak. Ne, apa na pauli magka, Celia. Kagura nagkadi. Apay, akelat ti panagawid ni Celia. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.